Tassa. Aap, mikrofoni ikippasippoq. Yes. Maligiaq. Tassa Paararsuummi uku nukarliumaat unammeqqammapput. Taakanilu sumiiffiit tamaani marluk ataatsikkut ilaatigut ingerlattaramikkit taava sillimaniarneq pillugu ilaatigut soorlu piffissai ilaatigut qanoq immikkuutaartittariaqarsimassasoq taama uanga takorloorpara. Soorlumi aaqqissuisut taamatut inississisimarpasikkaat uku nakkutilliisut Paaraarsummi atukkatik atoriarlugit imaassinnaasoq naammassimmata maanga nuutsikkaat. Tassa Paaraarsummi inuppassuit massakkut maanga pisimalerput unamminerlu maani nangeqqinneqalerpoq ungasinngitsukkullu ukua angutit inuusuttut 15-init 17-inut 18-init 19-inut ukiullit 50-init 59-inut ukiulik ataaseq peqataasussat aallartinneqartussanngussapput erniinnannguaq. Aakakku unammisussat ilaat avalakaareersimapput piareersimallutillu. Aamma inuppassuit takusinnaasanni maanga arlallit pisimalerput aamma nipeqalaassannguatsiarpoq massakkullumi silaginnerugami. Tassa ippassaq uanga maluginiallattarakku ikani akiani isiginnaariaqarnersoq tassa aamma taakani inoqalaalereersimavoq. Alapernaattut ilaatigut maaneeqqissaanngikkaluarlutik akiani aqqutit arlaanni isikkivigissumik pillutik aamma tusarpakka isiginnaariallattaasimasut. Suu. Isiginnaariarfissanik periarfissaq arlaqarami uani tamaani, imaluunniit tamaanerpiaq kisimi periarfissaanani arlaliugamik. Suu. Tassa imarittorsuuvoq immaqa paasigakku naatsumut parrullutik ilaanni malliataartoq ilaasa pikkuginerusaraat. Immaqa qanoq issanerpa massakkut? Tassa massakkut uleruttorpoq, erniinnannguaq sarfarlualeriarpat takussaalissaa mallernerulaalissaa manna. Tassa massuma ileqqorigamiuk Ingapuuma Sarsuatsiivinnguup nalaa sarfarnikkaakasiugami. Kisianni ukua massakkut pisussat tassa piginnaasaqarnerugamik aamma ajornavianngilaq. Aamma naatsumut parrunneratulli sila imarlu innginnami. Tassa immaqa aatsaaginnaq aamma aaqqissuisuniit nalunaarutigineqarpoq kaajallaffissia qanoq allanngorsimaneri. Imaluunniit, ja, uunga iluanut ilummut pilersaarutit siullermik ilaanikuunngikkaluarami. Tassa allannguutaanik ilisimatinneqanngilagut kisianni malinnaassaagut. Una unammiffissaat angutit 15-20 kilometerit missaanni ingerlanneqartartoq soorlu tusarlugu 17 kilometerit missaat unammiffigissagaat ullumikkut. Jaa, aappaluttulik. Uluk Jensen Poulsen, Nuuk. Nunga Jakobsen, Qaqortoq. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Katji M. Jeremiassen, Nuuk. Nikolaj Kaiser Jakobsen. Nikolaj Kaiser Jakobsen, Qaqortumeerpoq. Aallarput. Nii, aallaqaat. 70, 72, 74-ilu siulliit pingasuugallarput. Takusinnaasatsitut tassa 70, 72, 124-lu imminnut malisugaannarlutik ingerlaarput. 124 Inuuteq Silassen Dahl. Aakkua unammisut massakkut uku pipput. Tassa 70 Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Ja, normu immaqa nikisissimavaa. Imaluunniit Una inersimasuni normu ilaasoq 124 Inuuteq Silassen Dahl. Paasiuminaalaarpoq soorlu. Taannaarpasinngitsoq. Kisianni massakkut soorlu siuttuugallartoq tassaasoq Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Aamma 72 Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Naluara una kukkusumik normulertoorsimanersoq 124, tassami inersimasuni utoqqasaani 35-ni 49-nut ukiulinni unammisussanut allaqqagami. Inuusuttuaqqani kisianni peqataasussaannginnami taanna normu. Neriuppunga normu kukkusortigusoorsimassanngikkaa. Tassa takusinnaasatsitut 70. Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Malitsigiinnangajallugu 72. Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Malisugaannarlutik ingerlaarput. Asummiunut kaajallaffissartikkaajallariarlugu qamunga Kangerluarsunnguamut ingerlaqqissapput. Aarimmi una 124 soorlu unammeqataanngitsoq. Aha. Iluarnerusimassagaluarpoq immaqa paatsiveerunnaarsaananilu normuni piilaarsimasuugaluaruniuk. Unammeqataarpasinngilaq. Ingerlalluaqaat. Qanoq, soorlu eqqissiivillutik. Tassa malisugaannarlutik aakkua 70, 72-ilu ingerlapput. Nuumminngaanneersoq Ilulissaninngaanneersorlu. Siulliulaannguarluni Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Uku soorlu ippassaq kinngusaqattaarnermi periutsit unammissutigineqartut arlaatigut siunertaqartarput. Taava naatsumik takisuumillu parrunneq siunertaqarpat aamma? Ukua timersuutitut aamma piginnaasat qasujaalluserlu taakkua unammissutinut tassa aallaaviukkajuttarput. Aamma siuligut qanga unammisarnerminni tamakku atortarsimavaat ilaanni takisoorsuarmut unammisarlutik. Aamma aana avataatungaani normu qassiuna. Soorluuna Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanneersoq aamma aana ilamininngaanniit sinnerulluni ingerlaartoq soorlu siulliulaannguarpasigunartorluunniit. Soorlumi una avasinnerulaartoq siulliulaannguartoq. Taatsiusimassannguatsiarpoq normua ersinnginnami uanngaanniit. Aajuna. Aputsiaq Broberg maannakkut nuissaavoq ingerlarujoorluni. Ingerlaarfiat isorartuvoq. Tassa 17 kilometeri ingerlaarfigissavaat. Naatsorsuutigisinnaavaralu siulliit halvanden time missaani 2 timit tungaanut ingerlasinnaassagaat. Nakkutilliisummi umiatsiaaqqat siuttuusut nalunaarutigissagunarsivaat uiarfissaq uialerunikku inissisimanerama takusinnaalissavarput. Kisianni tassa uanngaanniit takusinnaasatsitut Kuluk Jensen Poulsen, Karl Johan Thomsen, Nikolaj, Taatsi M. Jeremiassen soorlu taakkoorpasittut siulliit pingasut kisianni nalunarluni soorlu siulliunersoq uanngaanniit takujuminaalaarpoq. 70, 72, 74. 73. 70, 73, 74. 70, 72, 73-ilu. Taakku soorlu siulliorpasittut. Ja, 70, 72, 74. Aamma aqqi. Nummer 1 taaginnarnagit aqqi. Kuluk Jensen Poulsen. Taava Karl Johan Thomsen. Aamma Taatsi M. Jeremiassen. Kisianni ingerlavissaat isorartuukasiugami. Aakkua siuttuusut umiatsiaaqqaninngaanniit taagulerpaat. Qujanaq. Aap. Ja. Tassa. Naliliisartunut nalunaarut Ruben Iving Nuumminngaanneersoq uninnarpoq. Start nummer 70. Siuttutut Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq ingerlaartoq. Tulliuttuni ingerlaqatigipajaaginnarluni start nummer 72, Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Pingajuattut start nummer 74, Nikolaj Karlstad Jakobsen, Qaqortoq. Tassa umiatsiaararsortut aamma oqaloqatigilaarnikuuagut raatiukkut attaveqalaartarnissaat siuttuusut pingasut tallimalluunniit taagulaartassagaat. Qujanartumik Kaatsaannguaq nalunaarutigineqarput. Aamma malinnaasuulluni iluarnerussagami inissisimaneri paasilaarnissaa. Tassa. Siulereeqqissaarpasittaarput. Tassa imminnut malisugaannarpoq kisianni ingerlaarfissaat takkajaakasiugami massakkumut oqaatigiuminaalaarpoq qanoq inissinnerat ingerlajumaarnersoq. Aamma suli allanngortoqarsinnaavoq. Uani takisuumoornermi tassa qasujaassuseq sungiusarluarsimassuserlu apeqqutaanerpaasarpoq inissinniunnermi. Ukua misilittagartunerusut takuneqarsinnaasarput aallarluariarlutik ingerlaarneq ataaseq sukkassuseq ingerlaneriinnarlugu unammiffik ingerlaffigisaraat. Uniinnartoq nalunaarutigineqartoq tassaavoq Ruben Ivik Nielsen Nuumminngaanneersoq. Sisimiut ippernannguaat. Ilassiartorpaat. Joo. Maqaasilillarlugit. 124 taanna normulersimasai. Soorluuna tuimini ippigisaqarpasittoq Rubeni. Immaqa arlaannik perlasilaarsimavoq. Tassa pingaaruteqartarami aamma unammilinnginnermi kissasserluarnissaq. Kissasserluarsimanngikkaanni tassa avatinik perlasisinnaaneq ujallunik pisinnaasarmat. Aamma sila kiannerpaarsuunnginnami. Tassa ilimageriikkattut uleruttorfia nallilermat anoraa takkuppoq sarfalilaarlunilu. Ukulu tiimit tulliuttut pingasut tassa ilimanarpoq mallileriartuinnarnissaa maani. Ippassaq kinngusaartut inerneri taakkua paasisimalernikuuagut aamma tassa oqaluttuarisaanermi angutit inersimasuni tuukkannanniuttuni 20.34 ukiulinni pointitigut rekordiliisoqarpoq, tassa Sinni Tobiassen 312 pointerluni rekordiliivoq. Aatsaat taamak annertutigisumik kinngusaami pointinnattoqarluni. Taava nummer to-jusup angajuni ajugaaffigalugu tassa 295-iusoraara pointerpoq, nummer tre-jusorlu Sisimiuninngaanneersoq. Umiatsiaararsortunut Raatiuaq aappaa ajorsimagunarami maani atugarput naliliisartoqarfimmi. Nalunaaruteqaleraangatsi maani naliliisartoqarfimmi nippaalaarami nipilersuut allallu. Taava Raatiuaqqat paarigaluarlugit tusaajuminaariataartarami akineqarnissarsi tungaanut uteqattaalaartarasi akisatsigu Raatiuaq soorunami paarivarput. Qujanaq. Naam, tassa uku ilisimatitereermat nummer tre-jusoq kinngusaami inersimasuni tassa Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Taava arnat inersimasuni kinngusaamut ippassaq pointikkaanerpaalluni pissartanngorpoq Ivinnguaq Aani Andersen Olsen Nuumminngaanneersoq. Nummer to-julluni Ida Nielsen. Nummer tre-julluni Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq tamarmi. Tassa Ida piginnaasai annertunerujussuugaluarlutik ippassaq kinngusaami tuiliminik alittoornini pissutigalugu periagassat makissinnaasanik killilerujussuit kisiisa makissinnaasimavaa. Ja, ersarlulaarpoq raatiukkut. Taagorneqartoq qassit 70 tusaavavut. Aap, tassa inissisimanera soorlu. Tassa inissisimaneri ukua soorlu allannguuteqarpallaarsimanngitsut. Aamma nalunarumaanngilaq. Uiagassartik uialeriarunikku qanoq inissisimanera takulluarsinnaalissagatsigu. Uiarnerani ikka malunnaq tassami sukkanerusumik ingerlalertuussaat. Aluu. Umiatsiaararsortunik paqquttut inissisimaffii. Paasinialaratsigit suli taakku siuttut pingasut tulleriinnerminni nikinneqanngillat. Ingerlaartuarsinnarput. 4-5-milu nalinga ingerlaaqatigeerujoorpunngooq ilimanaq oqaluttuaqattaatilaarsiuk. Ungar Jakobsen, startnummer 71 Qaqortuminngaanniit. Laatsi M. Jeremiassen, startnummer 73 Nuumminngaanniit. Taakkua 4-5-miissutik ingerlaarujoorput. Tassa inissisimaneri allannguuteqarsimanngillat suli taakku siuttuusut. Inuusuttuaqqat ingerlaarnerani maanngaanniit takisuumik paqqunnermi. Holdlederit, peqatigiiffiit holdlederii katersorujuulaassavagut, sapinngisamik nalunaarfigilaarsigit holdlederit maanga aana kataffiani kontanerianut ornigutigaarpassuit. Holdlederit ataatsimooriartualaassavagut tamakkerutta oqaasissaqaratta. Attanngu. Soorlu siulliit tassa uiarsimalereersut taakku. Inissisimanerat soorlu allannguuteqarsimanngitsoq. Ukua siuliini isiginnaakkatsinninngaanniit massakkut allaanerussutigivaa tassa silammut sarfalernikuuvoq, tassa tinimut aallalereernikuuvoq, tassa silammut sarfarsaannikuuvoq. Kisianni anoraa ilummut anorlerluni. Anorsaannguarluni. Unammisut ungasialaaramik uanngaanniit ersernerlulaarput. Kisianni soorlu siuttuusut taakku pingasut imminnut malisugaannarpasittut ungasorujussuaratik. Aamma aqqutissaat suli takkajaakasiugami. Allanngortoqariaannaaviuvoq. Tassa qasujaanneq. Uani siulliulluni apuuttussaassaaq. Umiatsiaarsortunut unammisinikuua uiarfissaq siulleq uiaraat. Tassa ilisimatinneqarpugut taakkua 70, Kuluk Jensen Poulsen, Karl Johan Thomsen, taavalu Nikolaj Kastad Jakobsen, uiaqatigiusaannarlutik ingerlasut ilummut. Suli ingiaqatigiittorujussuupput. Unammisut siulliit pingasut uiarfissaq uiareersimavaat taakkuusut. Jensen Poulsen, Nuuk, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Nikolaj Kastad Jakobsen, Qaqortoq. Taavali Unga Jakobsen uiarfissaq uialiivikkaa paasitinneqarpugut. Kingulliisoq imerniarluniga kinguagaarami. Peqaana nipilersuut. Naliliisartut uagutsitut skærmeqannginnami. Sumut killinnersut tassa paasiniaqqammerpaat. Aap, tassa uagut raatioqarlutalu ugguuna skærmikkut malinnaavigigatsigit siulliulaarluta soorlu paasilaartannguatsiarigut unammisut sumut killinnersut. Taakkua siuttut tulleriinneri, ia, paasivagut. Ingiaqatigiit tassami imminnut ungasigatik ingerlaarujoorput. Ilummut ingerlaarujoorput taava. Ima soorluuna sila qaammariartunnguatsiartoq. Suu. Avannaata tungerput aajuna qaammariartuinnarpoq. Unammisut aajukkua qanilliartoruusaarput ilummut. Taava kungasarsuatsiivinnguup tungaanut ingerlaarujuussallutik. Kisianni suli ungasialaarput. Tassa Vaaraarsummi ilaa. Aappaa, meeqqat unammiffiat. Aap. Taakaniittoqarnerani eqqaaneqatsiarpoq aamma aaqqissuisuninngaanniit. Una kaajallaffissia taamatut aallarfimmiit taakkua massakkut uiaqqammisaannut ingerlariarlutik Kangerluarsunnguup ilummut ingerlaffigeriarlugu kaajallaqqissagaat. Aqqutigisartik taanna. Ikunga Qeqertarmiut tungaannut ingerlariarlutik, Asummiut tungaannut ingerlariarlutik ilummut Kangerluarsunnguamut ingerlassapput. Aajuku imminnut siulliit malinnaavillutik imminnut kalisugaannarlutik ingerlapput. Paarnerinut allaat ingiaqatigiittorujuullutik ingerlapput. Tassa unamminermi aamma qangaaniilli ileqquusartut tassa qaannat tunuleriiaallutik tassa ingerlasut siulliit Sarfaa suli siumut ingerlasarmat tunuaniittup malinnaasup oqinnerumaartumik ingerlasarnera tassani atorneqarluartarpoq, tassa qasuersaarfigineqarsinnaasarami tunuaniilluni. Taamaammat aajuku imminnut malisugaannaavillutik. Asummiut tungaanut soorlu perpasipput. Ingiaqatigiiginnarpasipput taaka. Aamma avataatungerput taakku malunnarpoq itinneraalaalereersimasoq. Qularnanngitsumik aamma ingiaqatigiinnerminni imminnut oqaluttuuteqattaalaarsimanissaat ilimanarpoq. Aamma taamatut oqaloqatigiilaarneq unammilluni iluaqutaasarami soorlu qasuneq tammartuusisarami. Piffissarlu aamma misigiitsoornarnerusarluni arlaatigut oqaloqatigiikkaanni. Aap. Nuannimut pulaqqasimassapput. Suu, taakku nuannerpasissorujussuarmik ingerlaaqatigiippasipput. Uanngaanniit takusinnaannginnakku uku pingasut siulliit tulliit qanoq sumut killinnersut. Tassa uku kingulliullutik fire femiusut aamma ingiaqatigiissugaannarnerarpaat Taatsiami Jeremiassen Nuumminngaanneersoq taavalu Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq fire femilu. Taava uku siuttuusut tassa ingiaqatigiissugaannartut imminnut tassaapput Kuluk Jensen Poulsen, Karl Johan Thomsen, Nikolaj Kassler Jakobsen. Mittarfik. Mittarfiup tungaanut isiginnaariartoqartoq aamma takusinnaavara. Suu, inoqaaluppasippoq taakku. Siuttut pingasut siulliuvoq nummer 70, tullia 72, 74 pingajuvoq. Tassa ilisimatinneqarpugut taakku inissisimanerit aatsaannguaq taasagut allannguuteqarsimanngitsut. Kisianni ingiaqatigiissugaannarlutik. Kisianni ilummut saannerminni tassa Sarfaq assortussaavaat. Aamma tassani allannguuteqaratarsinnaapput. Paasitinneqarpugut siuttuusut pingasut uiarfissap tullia uiaraat. Ingiaqatigiippajaarput siulliit marluk. Kuluk Jensen Poulsen, Karl Johan Thomsen. Tunuata tungaanili Nikolaj Geisler Jakobsen. Nuna tunuliaqutigileramikku. Takuniarnalaaleqqappoq uani silami skærmitsinni. Ukua normuit takusinnaanngikkaluarlugit kisianni soorlu imminnut avalassaalaarsimasut. Kisianni inissisimanerat suli taannaarpasippoq. Ingiaqatigiissugaannarput. Ja, very good. Takusinnaasatsit taakku ilummut ingerlaarput siulliit pingasut. Ukua unammisut naammasseriarpata. 13 14 ukiullit niviarsiaqqat naammasseriarpata unammisittussaavagut arnat 18-inik 19 ukiullit, 35-inik 49 ukiullit, kiisalu 50-inik 59 ukiullit, arnat 13 14 ukiullit, niviarsiaqqat nukappiaqqallu naammasseriarpata. Aajuku ilummut ingerlaarnerminni qinilliartuaaruusaarput. Una ilamininngaanniit avissaarsimavoq kisianni ingiaqatigiinnerat imaluunniit siuttuunerat taannaaginnarpasilluni ataaseq avissaaqqutilaaginnarsimavoq. Uku marluullutik ingiaqatigiit soorlu oqaloqatigeerujoorpasik. Soo. Ingiaqatigeeqqissaamillu paarlutik. Soo, tassa Ingiaqatigiinnerat taakku nuannerpasittorujussuuvoq ilummut ingerlaarnerat. Ukua uanngaanniit takusinnaalerpagut ataaseq kinguussaalaarsimavoq. Uku soorlu pingasut siulliit taava sisamat tallimat arfernat. Taamaappasippoq. Uku assigiinnginnamik angallatit. Ukua qanilliartorput takusinnaalissavagut inissisimanerat, kisianni taakkuuinnarput tassa Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq, Karl Johan Thomsen Ilulissat taavalu Nikolaj Kastad Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Qajaata ilisaa assigiinngissusaa ersarikka uanngaanniit aamma. Suu, tassa una siuttuusoq avasisaarnerulaarpoq. Tassa imarsiutikkuminarnerusarput taamaattut ukua maninnerumaartoqatsungasumi ingerlatikkuminarnerusarlutik. Kisianni mallilerpat taakku maninnerumaartut tassa mallinukappussaalersaassappat. Taakkua saatungitsinni piliivipput. Tungaanut ingerlarujoorput Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit, Karl Johan Thomsen Ilulissat, aammalu Nikolaj Kastad Jakobsen Qaqortoq. Tassa imminnut malisugaannaavipput aakkua pingasuullutik. Nummer 70. Tassa inissisimanera taakkuuinnarpoq. Uani takulluarsinnaalerpagut qanilleriarmata. Tassa aallartikkamillu taama aamma inissisimapput. Suu, aallaramilli taanna inissisimaneq taannaaginnarpoq. Ingiaqatigiilluataalaagipput una 72. Kalitsilluni soorlu sarfaanut iluareerpasikkaa, taamaalilluni aamma qasuersaarfigilaarpaa nummer 70, nummer 72. Karl Johanni. Taamaalilluni aamma nukissaminik sipaarfigisinnaagamiuk. Imaassinnaasoq taamatut nukissaminik sipaarfigeriarlugu apuunniarfimmi qaangeriarsinnaassagaa. Kisianni nalunarpoq. Taakku uku tullii qinaasik kanneraluartua sumut killinnersut. Suli. Aakkua aasakkut. Saatunginnguatsinnut aakku pipput tassa malisugaannarlutik ingerlapput. Taakku saatunginnguatsinnut pipput sarsuatsiivinnguaq tikikkiartulerpaat ilummut Kangerluarsunnguamut pulassallutik. Siuaqqangaatsiarput pingasuullutik. Suu, ilatikka tangaatsiarsimavaat. Tassa uku siuttut. Aakkua takulluarsinnaalertavagut. Ingerlarujuussapput. Ikaartarfik qaangilaartigu tappiki ilummulaaq ullaqit kaajallalligeriartigu aamma. Sarsuatsiivinnguaq tassa nallerluinnalerpaat ikaartarfik ataaqqilugu. Ja, tassa kaajallaqqissapput. Ilatikka tangaatsiarsimavaat. Aajunalu. Umiatsiaararsortut, tarruttut kingulliit qanoq inissisimaneri taanngilaarsigit. Umiatsiaararsortut tusaavisinga? Nummer 50 kingullerpaaneqarpaat. Nummer 50. Tassa 50. 50-iusinnaanngilaq. Aa, 53 aajuna kingullerpaasoq tassaasoq Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Katangaatsiarsimavaat. Tassami, tassami. Siulliit Sisimiut. Tassa kingulliit ukua assut kingulliungaatsiarput, siulliit pingasut siuarsimangaatsiarlutik. Taqqamunga siulliit pingasut Kangerluarsunnguamut pulareernikuupput kaajallaffissaq uiariarlugu silammut aallaqqissallutik. Nummer 3. Kinguaq qalaaleqqavoq, imaanngitsoq kinguarujoqqammat kisianni. Suu. Nalinginnikorujussuugami massakkut. 20 meter missaani kinguarsimavoq. Nikolaj Kastler Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq ilamininngaanniit kinguussaalaarsimavoq, kisianni uku siuttuusut marluk imminnut suli malisugaannarput. 71 Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit nummer 4 inissisimattut ingerlaarpaluppoq. Tullia startnummer 73 Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanniit ingerlaarpoq nummer 5-itut. Taavalu nummer 6-itut startnummer 53 Aputsiaq Broberg, tassani 15 17 ukiulinni ingerlarujoorluni Aputsiaq Ilulissaninngaanniit. Assa. Atageqqassin ukioqarpa? 15-it Aputsiaq Broberg. Aa, tassa taakkua 15 17-inik ukiulinni unammisut. Ja, kingullerpaaq Aputsiaq. Kaajallattarfik siorarsuup tungaaninngaanniit uiarpaa ilummut. Uku siuttuusut marluk pissanganarsilaarsinnaassasut ilimagisinnaavara tassa nummer 72 una aqqutaa taannerpaartaa qasuerseruusaaginnaavilluni siuttuusoq malikkamiuk. Nukiit annikinnerit atorlugit kalitsilluni pigami. Taamaalilluni imaassinnaasoq silammut saannerminni taktikki atorlugu siuariasaarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaassasoq kisianni naluarput. Ukioqatigiiaat assigiinngitsut marluk ingerlariarami uku 15-inik ukiulinniit 17-inik ukiulinnut taavalu 18-inik ukiullit 19-inillu ukiullit. Ila uani taakku piffissami tassani ukiuit taama annertutigisumik nikinganngikkaluit kisianni suli malunnarsinnaasorujussuuvoq. 15-inik ukiulik 19-inik ukiulillu sanilliutissagaanni. Tassa uani malugisinnaasatsitut aap nikingangaatsiarput uku nukarliunerusut. Kingulliungaatsiarput assut ungasingaatsiarput siulliusunut sanilliutissagaanni. Akakkua takusinnaasagut tassa siulliit siulersortaasut marluk suli imminnut maliinnaavillutik ingerlapput. Pingajortik soorlu aamma kataqqinnerulaarsimarpasikkaat. Aajuna. Nummer 4. Tut inisseqqagallartoq. Isitsinniit ersarissiartortorujuuvoq, qalliartorpoq. Aap, aajuna tassa qanilliartorusarpoq nummer 4-tut inissisimasoq. Tassaasoq Nikolaj Kassler Jakobsen, imaluunniit Taatsi M. Jeremiassen. Inngaanaq qajaq gummibådi tikissimagaa paaserusunnarpoq soormi taavaana gummibådimik tikinneqarsimasoq. Soorluuna qaannaminiik niusoq immaqa qilusoortoq. Nukiminik sukattoorsimalluni soorlu gummibådimut ituinnartoq. Nummer 5-iusoq tassa soorluuna gummibådimut ikiinnartoq. Tassa aamma qaannap sananerani ukua issiavigisat nalaaniittut tippit inississornerini inissinnerlulaarsimagaanni nukinik qilusoortitsisinnaaneq imaluunniit nukinik toqusoortitsisinnaaneq, kakikaalittitsisinnaaneq pisinnaasarmat immaqa tassa taanna pissutigalugu soorlu uniinnarpasittoq nummer 5-iusoq, 4-aasoq, 5-iusoq. 5-iusoq tassaavoq. Nummer 73 ikigamikku ilummut ingerlappaat. Tassa taanna nummer 5-iulluni inissisimagallartoq Taatsi M. Jeremiassen nummer 73 Nuumminngaanneersoq gummibådimut ikilluni uniinnarpasippoq. Ja, umiatsiaararsorluni paasitinneqarpugut Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanniit uniinnartoq, aajuna gummibådimik ilimmukaappaat ikiortissaanik. Aajunali avatinnguatsinni Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit ingerlarujoorpoq. Aana nallerluinnarpaatigut Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, startnummer 71. Qajaarannguamik qajalerluni. Akakkua siuttuusut marluk soorlu Soorlu Karl Johan Thomsenip ingiaqatigisani malitani saniatungersimagaa tassa qasuersereerluni ilimanarsinnaagami silammut qaangeeriarsinnaanissaa. Taamaalilluni aamma nukippassuit sipaarsimassagamigit. Taamaammat silammut ingerlariarnerminni saneqqutilerunitigut pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnissaa taakku siuttuusut marluk. Una pingajuusoq nikippallaarsimanani aamma pingajuuvoq. Tassa fireeraasoq saneqqullualeqqavaatigut. Ikaartarfiullu tungaanut ingerlarujoorpoq. Pungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aana Sarsuatsiavinnguaq tikiliivippaa ilummut Kangerluarsunnguamut pulassalluni. Aakkua siuttuusut marluk silammut aallareersimarpasipput. Pissanganarsinnaassaarlu qanoq inissikkumaarnissaa tassa Karl Johan Thomsenip Ilulissaneersup qasuersereerluni siulersortigisamini tunuani kalitsereerluni qanoq inisseriarnissaa pissangagilaarsinnaavara. Ilimaginnarsinnaagakku tassa taamatut qasuerserfigeriarlugu nukiit kingulliit atorlugit imaassinnaasoq qaangeriaraa. Nuisussaq taamaappoq pissanganaq. Suu. Aanalu. Nuipput. Qernertumik qajalik. Tassa inissisimanerat suli taamaappoq tunuarannguani tassa maliinnarpaa. Tassa takisuumoornermi oqaatigereerikkattut taanna qasujaassuseq. Taanna aalajangiisuusarpoq inissinniunnermi. Pissanganassaarlu Karl Johan Thomsenip malitani Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq qaangeriassaneraa. Avataatungaani aamma takuneqarsinnaapput unammisuni nukarlerni normuersinngilaq sorliunersoq 15-17-inik ukiulinni. Tassa massakkut normu 5-itut inissisimagallartoq taanna qalliartorpoq qajaa isitsinni takusinnaanngoqqavarput. Aap, nalunarumaanngilaq kinaassanersoq qanilleriarpat. Pikkorigeqaakka uagut immaqa ukiukitsigalutik. Suu, tassa pinertoqaat. Isorartoorujussuarmik. Kanna uniinnartoq tassa pasinnguatsiarpoq Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanneersoq aana tikilluinnalerpaatigut kummiporiamik. Aakkua skiarmikkut takusinnaasatsinni taakku suli ingerlanerat allanngorani imminnut maliinnaavillutik ingerlapput. Pingajuat kinguaarnerusimagami nuisajunnaaqqavoq. Aap. Tassa aamma apuukkiartorfimmut tikilernermi nukiit kingulliit atulernerani tassa qasujaanneq taanna siulliulluni apuukkumaarpoq uku malisugaannaramik inissisimanerat nikeratarsinnaavoq. Pingajortik aana 40, 50 meterit missaanni katassimavaat. Una. Tassa. Aamma isiginnaariat Isiginnaariat qiimmassaanissaat soorlu aamma pingajalissasoq. Tassa uku siuttuusut marluk Sarsuat TV-nnguaq silammut tikikkiartulerpaat pissanganassaarlu. Kaajallanneq siulleq. Karl Johan Thomsenip malitani qaangeriassaneraa. Tassa ukua siuttuusut marluk nukitit kingulliit. Aputsiaq Broberg, Ilulissaninngaanniit, 15-17 ukiulinni, kisiartaalluni unammilluni ingerlaarpoq. Aap, uffami. Ilumut. Aappaa unikkami tassa. Inga kingullersaavoq. Aap, ukioqatiminni tassa kisunnerukkami. Aap, uku unammisai uniinnaramik. Soorluuna kisianni nummer 70, Kuluk Jensen Poulsen, siuarniarsarerpasittoq. Pissanganassaarlu Karl Johan Thomsenip maliinnarsinnaaneraa imaluunniit angoriassaneraa tassa malisugaannaavikkamik. Ugguuna nuiliivinnersoq takorusunnaaq. Tassa Sarsuat TV-nnguaq tikilerpaat takusinnaalissavagut erniinnannguaq. Nuingajaliivippat isiginnaariat Sisimiuniikkuit mannalu immaqa qanillugu aamma qiillassaajartorsinnaavutit saneqqutiliivipput. Tassa isiginnaartut nippannissaat ilimanarsinnaavoq uku unammisut siulliit marluk imminnut malisugaannaramik. Mikrofoni. Tummererisarput assut qiimmagu erinarsortarniarlunilu pigami. Mikrofon paaralagu. Kajuminnassagami. Joo. Anuan. Joo. Tassa aakku qanillilluinnarput pissanganarpoq. Ii. Aakkua tikilluinnalerpaatigut siuttuusut marluk. Tassa Sarsuat TV-nnguaq. Massuma silaannaa malunnarseriasaarpoq. Joo. Qiiammerpunga. Inuit aamma nippapput. Suli. Aajuna aamma kingullersaasoq saatsinnut pivoq. 53. Aputsiaq. Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Aajuku, nuipput. Aajuku. Imminnut malisugaannaavillutik ingerlapput. Tassa isiginnaariat qiillassaapput assut nuannerluinnartumik. Suli ingerlaqqinniarsimapput. Tassa marloriarlunga kaajallattussaavaat. Joo. Aammalu pingajuat aajuna. Aajuna pingajuat. Tassa 54 meterinik kingulliulluni aamma malinnaalluataalaartorujussuuvoq. Ingerlanerippoq assut aamma. Suu. Qajaq pukkikkami. Allilerpat tassa kappussaalaartussaassaaq taanna kisianni taamatut qatsungatillugu ajorpallaarnavianngilaq. Aana. Kingullersaasoq. Ukioqatigiiaanni kiserngoruteqqasoq. Aputsiaq. Qissiivilluni nukingerani aana kingullersaat 53 ingerlarusaarpoq. Immaqa aalisakkat isiginnaallattaajutaa. Skærmi aappaa isigisuulersimallugu maluginngitsuulaaraluarpara uffa isiginnaartut. Skærmi umarlugu. Aajuna nuivoq. Aajuna nuivoq. Aputsiaq Broberg Ilulissani, ikaartarfik ataaqquppa. Tassa siulliit marluk pululereerpissaarlutik silannut ingerlaarput. Pingajuat aamma suli inissisimaffigisanni soorlu ingerlaffigigaat. Taama. Suu. 15-inik ukioqarluni. Uanga nuannareqqinnaq, uku soorunami aamma nuannareqaakka allat kisianni. Takorloorniarsarivara uanga 15-inik ukioqarlunga taamaasimasinnaagaluarpunga. Nipilersuutigisagut aamma nuannaramik qiimallutillu. Assut qiimmassaanaavikkunarpoq isiginnaartunut. Silammut alakkaalaariarluni isiginnaartut nuisannginnatsigit. Qanoq isiginnaartoqartiginersoq alakkaataa. Inoqarlualaavippoq, isiginnaartoqarlualaavippoq. Arlaannik peqquteqarsinnaava uku taama qanoq taassuara tunuleriaaqqissaanngikkaluarluni sanimoornerulaarluni ingerlanera. Unammisartunikutut nalilissagukku tassa Sarfaq silammut massakkut Sarfarpoq. Tassa iluarnerpaassaaq qeqqata tungaa kanniatigut ingerlalluni. Kisianni sinaqqasippallaarluni, Sarfaq sakkukinnerusarami. Kisianni ilumut saannermi Sarfaq assorlugu, nuna sinikannerlugu ingerlalluni iluarnerussaaq Sarfaq assorlugu. Ukua iluara unammisut qanoq ilisimalluartiginera kisianni imminnut avasingaatsiarput. Aamma unammisartuulluni ilisimaareerluaqqissaarnissaa tassa tinittarnerup ulittarnerullu sarfaasa qanoq ingerlanerat. Qajaannarsortuulluni ilisimalluaqqissaarneqartariaqarami tassa unamminermi pingaaruteqartorujussuusarami sarfarnerpaaffiani ilaannikkut 3 knuppi tikillugu Sarfaq sakkortutigisinnaasarami. Taamaammat Sarfaq assorlugu nuna qanittunnguullugu iluarnerusarluni ingerlaarluni. Qanoq taava sarfarpianngitsumik ingerlagaanni qanoq qajaq sukkatigipajaarsinnaasarpa? Tassa sukkanerpaat 5-6 knuppi tungaanut ingerlasinnaasarput. Ukua sukkanerpaat eqqarsaatigissagaanni. Taamaammat 2-3 knuppi annertoorujussuusinnaasarpoq qajaannarsornermi. Taamaammat ukua massakkut siuttuusut marluk qeqqiinnaatigut ingerlasut silammut sarfarnera atorluarlugu ingerlalluarput. pinngitsoorutik aamma uku siuttuusut marluk imminnut oqaluttuuteqattaalaarsimanissaat qularnanngilaq. Aamma ingerlaarfissaat takitigisoq. Soorluuna Kuluk Jensen Poulsen unikaallattoq, immaqaana imertoq. Taamaalilluni kingullinngulaarpoq. Malunnartumik. Aputsiaq Broberg. Tassa ilummut. Aaku aatsaat nuippoq siuttuusut marluk, skærmimut aappaa isiginnaariga uanga. Tassa uninngatallakkamik. Kisianni ersarinnginnami suleqarpasinnersoq ilaa. Soorluuna imerpasittoq. Imaluunniit arlaannik tamussilaarpasittoq taamaalilluni Kuluk kinguaallappoq. Karl Johan Thomsen siuttunngoriarami malunnartumik qimaaniapallappasippoq. Pissanganassaarlu qanoq inissikkumaarnissaat kaajallannerminni taanna inissisimanertik paariinnassaneraat. Tassa aqqutaata annerpaartaa Karl Johan qasuersereerluni malunnartumik Kuluup unillatsiarnera atorluarlugu siuarniapallassinnaanissaa aamma ilimanaateqarsinnaagami aana aamma pingajuusoq nuivoq. Tassaasoq Nikolaj Kastler Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taanna ilamininngaanniit kujasinnerungaatsiarpoq. Tassa qanippaseriarmat assiliisorput ima tankeqarfiup nalaaniikkamik. Takulluarsinnaalerparput. Aarimmi aakkua siuttuusut marluk. Tassa Karl Johannip atorluarpasippaa Kuluup unillatsiarnera qimaaniapallappasilluni aajanga siuarniarsarivoq kisiannili Kuluup soorlu malersorniarpasikkaa malippasippaa assut tikisariartorpasillugu. Ila ungasilaaramik nalileruminaappoq. Kisianni imigassaanut tunarpasippaat. Joo. Kisianni taamaakkaluartoq tamussilaarsimagaanni imaluunniit imilaarsimagaanni naak kinguaallalaarluni kisianni piffissaq sivisuneq eqqarsaatigalugu nukissanik peqarnerulissaaq. Aamma pingaaruteqarami takisuumoorluni timip immersulaarnissaa taamatut iminngiivilluni tamussinngiivilluni pigaanni naggataatigut sunniuttoorsinnaasarami. Seqinniliusaqqavoq. Seqineq soorlu ersarittorujussuanngoqqavoq. Tassa nuiaqalaalaarsimagunarami ingianarsorujunngilaq kisianni seqinnilaarpugut. Suu. Taama oqarsinnaavugut. Ima kakiatungerput aajanga seqinnerpoq. Uani uku siuttuusut marluk ungasikkamik takiuminaalaarpoq. Kisiannimi immaqa siulersortaasunngornannguaq raatiukkut nalunaarutigissavat qanoq inissisimanersoq kisianni soorlu imminnut qanilleqqissimasut. Sumqarlua taanna 15-inik ukiulik nuisoq. Kisianni soorlu aatsaat silammut aallaqqammersimassasoq. Aajuna, ja, misaat aamma Sarsuatsiivinnguaq silammut tikikkiartulerpaa. Erniinnannguaq saatunnguatsinnut pissaaq. Tassa ilisimatinneqarpugut Karl Johan Thomsen siulliulaartoq. Kuluk Jensen Poulsen tulliulluni kisianni imminnut malisugaannarlutik. Ikani qanittunnguamiikkami ila ikaartarfimmi. Suu. Saneqqutassaa. Siuttuusut suli taamatut ingerlarujoorput kisianni startnummer 72 siuttunnguulaarsimavoq kisianni Akanna kingullerpaasoq nuivoq. Tassa taanna aputsiaasimassaaq Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Nerulaalersimavoq tunuanilu Kuluk Jensen Poulsen. Startnummer 70, Nuumminngaanniit. Taakku. Tassa taanna nukarlersaat 15-iinnarnik ukioqarpoq. Pingajuat Nikolaj Kaarsberg Jakobsen Qaqortuminngaanniit kinguarnerulaarsimavoq. Taava aamma takusinnaasatut Naliliisarfimminngaanniit taaka Ungaaq Jakobsen Qaqortoq ikaartarfiit tungaanut ingerlarujoorpoq. Tassa Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq Sarsuatsiavinnguaq tikippallappaa. Nummer 4-tut inissisimagallartoq. Tarrittorlu. Assili uaniippoq. Tanki nalaani. Aap. Avalappakkit. Siavimmi. Siaqqamakku sukkanermut. Tassa. Aaqqissuisunukua. Aa, uunga. Uninnialerpasippoq. Aajuna Ungaaq. Ila inaat. Naa. Qumiulisorujussuuvoq. Aa. Nuiliivissavaatigut. Ungaaq tassa ikaartarfik ataatiliivippa? Ataappaa. Tassa. Ja, takuneqarsinnaasutut aana Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Ikaartaqqaareertigu. Silammut ingerlaarpoq. Ii, imaluunniit. Ungaaq Jakobsen nuiliivissaaq saatuminnguatsigut saneqqussaarinnguaq. Ilimanarpoq. Nuilluariarpat aamma isiginnaartut nippaqqissapput. Qiimmassaasoqassaaq. Aana. Aana. Aana saneqqulluinnarpoq. Qajaarannguami qajalerluni. Aa. Ii. Ingerlalluartorujussuuvoq. Suu. Unamminerup aamma sakkortunersaa taama oqartarpugut. Siuttuusut. Ugguuna silammut qiviaruma. Aappakku. Tasama. Qeqertarmiut tungikannianut siuttuusut soorlu kaajallakkiartulersut uiariarlutik asummiut tungaanut ingerlaqqissapput. Nummer 53. Aputsiaq Broberg tassa kingullersaasoq. Broberg Ilulissat, Kangerluarsunnguaminngaanniinngooq silammut aallarpoq. Lige. Uiarfissaanni, uiarfigisimavaa. Suu, kingullersaasut tassa Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Kangerluarsunnguaminngaanniit uiarfissaani silammut uiarsimarpasippaa. Uku siuttuusut aamma apuukkiartuaalerpasikkunarpaat sumut. Naamik suli ungasipput. Uiarfissap aappaanut. Pavunga Qeqertarmiut tungaanut ingerlagamik kaajallaffissaq. Samani kaajallariarlugu uiariarlutik asummiut tungaanut, mittarfiup tungaanut ingerlassapput. Uiariarlutik aatsaat silammut ingerlaqqissallutik suli ungasinngaatsiarput. Isorartunermik aqqutaa eqqaamajuminaannerulaarpoq uannut. Aap. Imanaatsumik parrummata uanngaanniit uungaaramik. Aap. Tassa naatsumut parrunnerup sisamariaataa, sisamariaatingajaa ingerlasussaavaat. Taamaalilluni takinerujussuanngorluni unammiffissaa. Uani qaannamut unammersuarnermut peqataassagaanni arlaannik peqatigiiffimmut ilaasortaasariaqarpa unammeqataasussaa? Tassa amerlanerit illoqarfiit najukkaminni ilaasortanngortarput, kisianni aamma ilaqartarput ataasiakkaat illoqarfigisartik qimallugu najugaqartut, kisiannili illoqarfigisartik qimallugu najugaqartut kisianni illoqarfigisaminnut ilaasut. Soorlu assersuutigiinnarlugu Inutsiaq A. Olsen Nuummi najugaqarpoq. Kisianni iluliarmiugami iluliarmiunut ilaavoq. Taava najaa Nuummiunut ilaalluni. Ataasiakkaat taamaassinnaasarput soorlu uanga Nuummi najugaqarlunga taamanikkut Sisimiormiunut ilaanikuuvunga. Anorsaalaanngualerpoq. Tassa una nukarlersaasoq ilisimatitsissutigineqarpoq Aputsiaq Broberg aatsaat decembarimi 15-iliissaarooq. 14-ini taava ukioqarpoq. Massakkut 14-ini ukioqarpoq. Pikkorik. Suu. Tassa siulliit pingasut uku soorluli. Soorlu una Asummiut tungaanut aallarsimarpasittut. Suli ungasissutsit taakku atorpasippai. Suu. Tassa Asummiut tungaanut saassimarpasipput. Taakku Qeqertarmiut nalaani kaajallariarlutik avannamut Asummiut tungaanut saapput. Aana uiarpoq. Uiarpissaq siulleq uiaraat. Siullertut inissisimagaluartuni Kuluk Jensen Poulsen, malinnartugulu Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Pingajuusorlu kaajallappissap tungaanut ingerlaarpaluppoq Nikolaj Kastad Jakobsen, Qaqortoq. Tassa Kuluk siuttunngoqqissimavoq. Naluara imersimanersoq imaluunniit arlaannik tamussilaarsimanersoq kingullinngoraluarami. Kisianni tassa siuttuunani tigoqqissimarpasippaa. Asummiut tungaanut ingerlassallutik. Ja una pingajuulluni inissisimasoq Qeqertarmiut nalaani uiariartulerpasippoq Nikolaj Kastad Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa aqqutaat affaa sinnerlugu ingerlareersimalerput uku siulliit. Aap. Soorlu timi immaqa massakkut qanoq ikannersinnaava qajartorluni. Apeqqutaasarpoq tassa qanoq sungiusarluarsimatigineq. Takisuumut sungiusarluarsimagaanni imatut malunnarujussuarnavianngilaq 17 kilometeri, 17 kilometeriusimappat. Kisianni sungiusarsimanngikkaanni soorunami malunnartorujussuusimassaaq tassa tallit naak tunorlu nukiit qasujartulersinnaasarput. Taamaammat sungiusarluarsimasut qasujaassuserlu taanna pingaaruteqartorujussuusarpoq. Silassaq takulaariarlugu. Ullaaq takugaluarpara allannguuteqarsimanissaa ilimananngikkaluarpoq. Tassa taamaaginnartussaassaaq qanoq eqarpiarani kisianni soorunami tinimuua ulimuualu taakkua aamma takkutillugit mallit allanngorartaramik. Aamma ilimanarsinnaavoq tassa mallileriartuinnassasoq. Massakkut silasiutera atugara malillugu arfineq-pingasunik kiappoq. Taava kiannerpaaffigisussaassavaa qulingiluanik kialluni. Aap, anora aamma sakkortunngikkaluarpoq kisianni tassa sarfaanik mallit takkunnissaat ilimanarpoq, ingappoq manna Kangerluarsunnguaq aamma aalalaalernissaa ilimanarsiartuaarpoq. Tassa aamma. Una Sarsuatsiivinnguup nalaa tassa anori sarfarlu imminnut aporaatilerunik takanna mallingaatsialaalernissaa aamma ilimanarsisinnaavoq kingusinnerulaartukkut immaqa inersimasut unammilerpata. Aamma takusinnaasanni avataatungerpoq aajuna itinneraalaalereersimavoq. Taamaammat unammisartuni aamma pingaaruteqarpoq qanoq misilittagaqarluarsimatiginissaq taavalu mallersumi aamma qanoq sungiusarsimatiginissaq aamma pingaaruteqartorujussuit ilagilersinnaavaat. Aamma taanna 14-inik ukiulik. Qanormaa. Tamaani umiatsiaaraatillit peqatigisut naluara suli illuutigineeraat. Taanna nalaaqqammivaat qaangeqqammerlugu. Aap. Tassa takananiittut puttasut massakkut nallersimalerpai kingullersaasut Aputsiaq Broberg. Kanunga ikaartarfiup nalaanut sarsuatsiivinnguamut qanilliartulerpasippoq. Naliliisartoqarfimminngaanniit apeqqutigineqarpoq unammisunik kingullersaasoq Aputsiaq quierusussimagami quisinnaatitaanersoq apeqqutigineqarpoq. Tassanilu aalajangiisuusussaassapput taakku stormerit. Aappakku aamma siuttuusut imminnut suli malisugaannarlutik Asummiut tungaanut ingerlaarput. Piffissaq sivisoorujussuanngitsoq iluani ilummut saassallutik. Taava namminiitsa ikinanniuneq taakku tamaasa niuffimminni aallaqqinnerumaarput. Tassa dommerit takuereerpasippaat quisinnaanissaq. Eqqaamavara takisuumut unamminitsinni taamatut querusulerninni qasseriamita qaannama iluani uanga quinikuuvunga. Minutsit annaarusunnagit. Taava imeqqiinnera arsalittarpa imaluunniit. Ima arsarlualaaginnartarpoq. Imaallaat paasisaqaaq. Querusukkami quiarteqqaarluni ikeqqinniarpoq, taamaammat niuppat tupanniarina, aamma niuvini ikiginnut nammineertussaavoq attoqqusaanngilaq. Akiatungerput tassa qaamasorujussuanngoraluarpoq. Avannaatungerput taakku seqinnerpasippoq. Seqinniliallattaasartussaassagaminnga ullumikkut. Kisianni qulisimaannarnissaa aamma ilimanarpoq. Naa. Taakku takusinnaasatsitut kingullersaasoq Aputsiaq Broberg. Ikaartarfik nallerluinnalerpaa persuatsiivinnguaq. Taakku siuttuusut marluk siualaannguarsimavoq Kuluk. Aap, aamma ukuuna maanngaanniit isaanniilluni aamma takusinnaanngungajalerput. Suu. Kisianni imminnut ungasinngillat. Aallartikkattali issialerama nikuilaarniarpara uaniiginnarlunga. Iterujoorniarit. Avalaappinga. Ai. Aputsiaq uanngaanniit ersippoq. Ilami eqqarsaatigilerlugu arlaannik sumunngarluni. Tassa quiartussagaanni arlaannik ujartupallassinnaaneq. Aamma immaqa sukkut saneqqussat piukkunnarnersiuinnarsinnaasassapput. Imannak perujoorluni. Asuki, uannut nutaarsiassaalaarpoq unammisuni nioriarluni quiartorneq. Kisianni tassa quiarusulluinnarsimagami. Quiartortussanngorpoq. Uku siuttuusuni Kulup unikkaallakkami Karl Johan aajanga siuarlualaavippoq, naluara sooq Kuluk uninnersoq. Immaqa imerusussimanerporluunniit. Karl Johan aajanga siuarlualaalersimavoq. Naluara suna peqqutigineraa imaassinnaasoq kakikkaalutsitsisimanngikkuni qilusoortoq imaluunniit imersimanerpa. Kisianni soorlu una ingiaqatigisani artorsaatigerpasinngikkaa tikeqqinnissaa. Aamma takisuumoorluni, taakku nukiit qilusooqqajaanerit kakikkaalutsitsinerillu takkuteqqajaasarnissaat pisinnaasarami. Kisianni aana tikisartorpaa kimullinngulaaraluarluni soorlu ajornartorsiutigivallaarpasinnagu tikikkiartoqqippaa. Tassa ima manitsiitillugu qajartorluni ingerlarujoortilluni assat masattarpat imaluunniit panertarpat. Tassa appaatit tigumminerini tassa assat masarusaagaannaavittarput. Qaaserusaagaannaavittarput takisuumoortilluni tassa erivittarput apuunnermi. Ukua paatit qummoornerini ammut kusertarami assammillu ingerlaqqilluni. Aajuku siuttuusut ajornanngitsunnguamik tassa Kuluup Karl Johan tikeqqippaa. Ja, tassa umiatsiaararsortunik aamma paasineqarpugut. Siuttuusut marluk. Startnummer. Pilersuut nuannersorsuaq appippoq Pitukkut atugaat. Startnummer 72 Ukuusut. Startnummer 70, Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Taamali startnummer 72, Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Siuttuujuarsinnarput. Maannakkumut takusinnaasatsinnik Karl Johan siuttuulaarpoq, tunuani malinngusuugaannarlugu Kuluk Jensen Poulsen. Pingajuattut inissisimasormita. Tassa taanna takusinnaannginnatsigu aamma eqqaaneqaqqamminnginnami. Naluara qanoq katassimatigинeraat imaluunniit qanilliallassimanersoq. Takujuminaalaarpoq kisianni uku siuttuusuni tassa Kuluk ajornanngitsunnguamik soorlu siuariartoqqippasittoq. Aamma artorsaatigerpasinngilaa qaangernissaq. Ungasorujunnginnami uiariarfissaq siullermik ila imminnut. Suu, imaassinnaasoq immaqa aamma aqqutissartik takimmat ingiaqatigiinniarlutik isumaqatigiissimasut naluara. Aamma aqqutissaq sivikinnerusuusisarami taamatut qajaqammi ingiaqateqarujoorluni, eqqartuerujoorluni oqaloqateqarsinnaammat. Tassa siuttuusut marluk ilummut saassimalereerput. Puttaqut uiarfissartik uiareersimarpasippaat. Angerluarsunnguamut. Ingerlarusaarpiarngaannannguaq saatsinnut pisussaassapput. Aamma uku siuttuusut marluk ingiaqatigiinnerat tassa nuannerpasikkami. Aajuna pingajuusoq. Tassa Asummiuni Puttaqut. Uiarfissani soorlu uiariartorpasikkaa aamma. Soorlu kingullinngulaarsimasoq, kinguallalaarsimasoq siuttuusunut sanilliullugu. Nikolaj Kastad Jakobsen, tassa pingajuulluni Puttaqut uiarfissani uiariartorpasippaa, uiarpaa. Angannannguarlu. Tassa soorlu ilummut saappasittoq. Tassa ilisimatinneqarpugut Nikolaj Kastad Jakobsen Puttaqut uiarfissani uiaraa ilummullu aallarluni. Ungasikkatsigimanngaanniit takujuminaalaaramik. Kisianni uku siuttuusut aakku qanilliartorput. Qanittunnguami saatsinnut pissapput. Qalleqqillugit malunnartarsimassaaq soorlu isiginnaartut. Suu, qiimmaallannartarpoq. Qiimmaallannartarpoq. Unammilluni soorlu inuit isiginnaartut tikillugit illersuisut nilliasut qiimmassaasut. Qiimmassaasut. Kituallannartartorujussuusarput. Tassa qajaa ersarissigaluttuinnarpoq sumiiffigisatsinni isaannarmik sigalumi. Inuit aallartikkusalaalereerput. Aamma. Tassa aajuku siuttuusut imminnut maliinnaavillutik suli ingerlapput. Kisianni takusinnaasanni soorlu Kuiluup apuukkiartorfiup tungaanut siuarnissani soorlu siuariaqqinnissani ajornartorsiutiginavianngikkaa aatsaannguaq takusatsitut kinguaraluarluni ingerlatiinnaavissuaq tikeqqikkamiuk. Immaqa nammineq aalajangikkaminik unammeqatini ingiaqatiginiarlugu taamatut aalajangersimasinnaassaaq. Soorlu nukarlersaq avalaqqileruatsiartoq. Yes. Takuneqarsinnaasutut siuttuusimaartoq. Uluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq, aammali Karl Johan Thomsen Ilulissat, avatangiisinni. Taakku paqquffik marloriartussaavaat Kangerluarsunnguarmut, ingerlaariartitsigut, kaajallalfigeriarlugu, maanga apuunniutissapput silammut. Tassa paasitinneqarpugut Kangerluarsunnguamut pulariarlutik. Uiarfissaq uiariarlugu silammut. Uku puttaqutisaat tunginnguatsinniittumut tassa apuunniutissasut. Suli ingerlaarfissaat takilaarpoq. Aap, aamma puttasuni takuneqarsinnaasut Aputsiaq Broberg Ilulissani. Paqquffipput takugaarmat, qujanartarput. Tassa. Aputsiaq tassa qaannaminut ikeqqissimalerpasippoq quereerluni. Dommererput tassa qiimanermut qiimmassaallaqqivippoq. Qinersortarniarluni. Aajuna Aputsiaq. Ingerlalluartorujussuulluni aallarpoq. Soorlumi oqiliallassimarpasippoq. Ilaa. Joo. Qiimmaallassimarpasippoq. Aqqutaata affaa ingerlaffigivaa. Joo. Takannagu ataata kummipoorimi malinnaavoq. Taavali Karl Johan Thomsen Ilulissat Qaqortumik qajalik. Takisoorsuarmik paqqullutik. Ingerlasorujoorput. Kangerluarsunnguarmut tappikiga kaajallerpatik ataasiaqqissavaat maangali apuunniutsik. Tassa kusaatunnguatsinnut siulliit pipput. Imminnut suli malisugaannarlutik taqqamunga ilummut Kangerluarsunnguamut uiarfissartik uiariarlugu silammut massakkut apuuffissartik apuuffigissavaat. Aamma qanoq qiimarpaseqaat. Suu. Maanngaanniit isigalugit. Angiikkami qungujulallutik. Ingerlalluartorujussuupput. Aamma erinarsuataajutigalutik taakku.